En el pueblo de Punta Gaviota, un puñado de casas blancas aferradas a la roca volcánica de la costa de Tenerife, Alba era una institución. A sus 79 años, era tan parte del paisaje como el faro, las salinas abandonadas o el rugido constante del Atlántico. Su piel era un mapa de arrugas profundas, curtida por el sol y la sal de una vida entera trabajando en las salinas junto a su difunto marido, Eladio. Tenía una reputación tan afilada como las rocas de la costa. Una mujer de pocas palabras, de gestos bruscos y sobre todo de un oído musical nulo. Todo el mundo en Punta Gaviota sabía que Alba cantaba rematadamente mal. Su tarareo desafinado mientras regaba sus geranios era una broma recurrente. «Suena como el gofio rancio», decían los pescadores. Era una mujer dura, respetada por su resiliencia, pero vista como un alma sin una sola gota de arte en las venas. La idea, por supuesto, fue de Paco, el dueño del bar de la plaza. La fiesta anual del pueblo se acercaba y el concurso de talentos de este año andaba escaso de participantes. Durante una reunión del comité de festejos, entre vasos de vino y suspiros de agobio, Paco soltó la bomba. «Tengo la solución para rellenar el hueco y, de paso, echarnos unas risas», dijo, con un brillo malicioso en los ojos. «Inscribamos a Alba, la salinera». Hubo un silencio, seguido de una carcajada general. La imagen de la gruñona y desafinada Alba en el escenario era demasiado cómica para resistirse. La idea fue aprobada como un homenaje a nuestros mayores. Paco se encargó de la misión. Se acercó a Alba con una labia que no usaba desde sus tiempos de conquistador. Le habló del honor, del respeto, pero lo que convenció a Alba fue el pequeño incentivo económico por participar. 200 euros. Una suma modesta, pero que para ella significaba la diferencia entre pasar el invierno con goteras en el tejado o no. Alba, con su orgullo intacto, aceptó, sabiendo perfectamente que se estaban burlando de ella, pero dispuesta a tragarse la humillación por la dignidad de un techo seco. Esa noche el viento silbaba con fuerza, colándose por las rendijas de las ventanas de la pequeña casa de Alba. No podía dormir. La perspectiva de la humillación pública era una piedra en el estómago. Se levantó y, a la luz de la luna que entraba a raudales, abrió un viejo baúl de madera que había pertenecido a Eladio. Él había sido marinero antes de trabajar en las salinas, un hombre que había visto el mundo. Dentro, junto a cartas y conchas de mares lejanos, había un pequeño tocadiscos portátil y un puñado de discos de vinilo rayados que él había traído de sus viajes a América. Discos de una música extraña, quejumbrosa y llena de alma, que él llamaba el blues. Sacó uno, el más gastado de todos, de una mujer con una voz que parecía hecha de fuego y lágrimas. Lo puso en el plato y, con el volumen al mínimo, la aguja liberó una melodía que era el único secreto que compartía con el fantasma de su marido. El día de la fiesta, el pueblo era un hervidero de actividad. El olor a pescado a la plancha y a papas arrugadas con mojo picón se mezclaba con la música de la verbena. Alba se puso su mejor vestido, uno sencillo de flores oscuras, y caminó hacia la plaza. Sentía las miradas sobre ella, los codazos, los susurros disimulados. Ahí va la artista, prepárense para el espectáculo. Su rostro era una máscara de indiferencia, pero por dentro, cada paso era una batalla contra el impulso de dar media vuelta y volver a la seguridad de su casa. Se sentó en una silla de plástico esperando su turno, mientras un joven tocaba una isa canaria con un timple y una niña recitaba un poema. La humillación, pensó, sería breve. 200 euros, un invierno sin goteras, valía la pena. Y ahora un verdadero tesoro de nuestro pueblo,
Una mujer que es historia viva de Punta Gaviota. Un fuerte aplauso para Alba. El presentador, cómplice de la broma de Paco, anunció su nombre con un énfasis cómico. La gente aplaudió y rió, preparándose para el momento. Alba se levantó. Su caminar hacia el pequeño escenario fue lento y deliberado. No había en ella rastro de miedo, solo una resignación digna. Cada paso era pesado, como si caminara sobre un suelo de sal. Se paró frente al micrófono, una figura pequeña y encorvada contra la inmensidad del cielo estrellado y el rumor del océano a sus espaldas. La plaza guardó silencio, un silencio expectante y burlón. El joven tecladista contratado para la fiesta la miró, esperando que le dijera el título de alguna vieja folía o malagueña. Alba simplemente lo miró y asintió una vez. Era la señal que habían acordado en un breve y extraño ensayo esa misma tarde. El tecladista, confundido pero profesional, tocó los primeros acordes de órgano, sencillos, melancólicos y llenos de alma. La multitud frunció el ceño. Esa melodía no era de allí, no sonaba a folclore canario. Sonaba a un bar de carretera en algún lugar de América. Sonaba a noche, a whisky y a corazones rotos. Y entonces Alba cantó: I would rather go blind, boy. La voz que salió de su garganta no era el graznido de una gaviota ni el chirrido de una puerta oxidada. Era una voz que parecía emerger de las profundidades volcánicas de la isla. Era una voz rota, sí, pero rota como se rompe el cristal para convertirse en algo más afilado y brillante. Era una voz de blues, un torrente de dolor crudo, de una emoción tan pura y tan real que silenció cada risa, cada murmullo. No estaba cantando con técnica, estaba sangrando su alma a través de la melodía. La letra en inglés era irrelevante, el sentimiento era universal. Era la historia de una mujer dispuesta a quedarse ciega antes que ver al amor de su vida marcharse, una metáfora perfecta de la pena que había guardado desde la muerte de Eladio. La transformación fue total. La anciana gruñona y desafinada desapareció, y en su lugar apareció una blues woman del Atlántico. La gente estaba paralizada. Paco, detrás de la barra de su bar, tenía la boca abierta, la jarra de cerveza a medio servir. En la primera fila, el jurado, compuesto por la alcaldesa, el párroco del pueblo y una vieja maestra de música retirada, estaba inmóvil. La alcaldesa, que había estado sonriendo, ahora tenía una expresión de absoluto asombro. El párroco se quitó las gafas y se frotó los ojos. Y la maestra de música, doña Inés, una mujer que lo había escuchado todo, tenía los ojos cerrados, y una sola lágrima rodaba lentamente por su mejilla arrugada. No estaban viendo un acto cómico. Estaban presenciando una confesión, un exorcismo. La canción terminó. El último lamento de la voz de Alba quedó flotando en el aire salado de la noche, mezclándose con el sonido de las olas. Y entonces se hizo un silencio profundo, un silencio que no era de burla, sino de conmoción. Nadie sabía cómo reaccionar ante una demostración de dolor tan honesta. Fue la maestra, doña Inés, quien se puso de pie primero, lenta, solemnemente. Luego, la alcaldesa, y después, el párroco. Los tres, el jurado, se pusieron de pie y comenzaron a aplaudir. Fue esa la señal. Como si despertaran de un trance, toda la plaza se levantó, estallando en una ovación atronadora, un aplauso que no era para una broma, sino para la increíble y desconocida alma de una mujer que habían creído conocer toda su vida. Alba no se quedó a escuchar el veredicto. Con una leve inclinación de cabeza, bajó del escenario, recogió su sobre con los 200 euros de la mesa de la organización y sin decir una palabra se fue a casa, ignorando las miradas atónitas y las felicitaciones tardías. La historia termina esa misma noche. Alba está sentada en el porche de su pequeña casa,
mirando la luna platear la superficie del mar. El tejado se repararía. Pero algo más, algo que llevaba mucho tiempo roto por dentro, también había empezado a sanar. Y por primera vez en muchos años se encontró a sí misma tarareando. Pero ya no era el viejo tarareo desafinado. Era la melodía melancólica y poderosa del blues. Su verdadera voz, por fin libre, se mezclaba ahora con el eterno y sabio sonido del océano.